chi'n ma'n poeni o le ddoth yr holl stwff ma? As eisiau chi becso am hynny, Mrs Bowen Harris. Mater bro taf yw hwn. Mr Ellis. Mrs Bowen Harris. Dwi'n gwybod nad ydyn nhw'n amgylchiadau delfrydol, ond os rhaid i mi chatgoffa chi bob dydd, mae'n ysgol i ydi hon, a mae chi ydi'r gwcw yn y nydd, a mi fyswn ei ddiolchgar tas chi'n gadael i mi redeg y siop, yn lle trio cipio'r awena o ddiwrthau bob gafal. Trosiadau diddorol, Mrs Bowen Harris, ond braidd yn drwsgwl. Yw ddisgwyl yn eich cyflwr hormonaidd presennol? Ond da chi'n ymyrryd yn y drefn, Mr Ellis, yn enhanseilio i bob cyfla gewch chi. A be am y goriadau yma? Ydych chi'n sylweddoli difrifoldeb y sefyllfa? Ydw. Dwi'n ffili me mewn na mas. A chi'n belled a dwi'n cofio trwy wrtha weles un oedd yn ein swyddfa ni. Ac o'n i bai mod i'n wr bonheddig, sy'n ni wedi gofyn i chi erbyn hyn i wacau eich bag llaw cynhwysfawr i sicrhau bod nhw ddim yn llechu ni wylodion diben draw. Nawr, os nag os ots da chi, mae gwaith dy rai ohono ni'n neud.